Merhaba. Emi dve derse de beşe duyemin ya alfabayı bidin. Derse buri me derse alfabayı da bi. Emi dve beşe de yani dve derse de beşe duyemin bidin. Emi kurt derbas bibin. Beşe jberiya be me derse jberiya be şoma berfrahi bahsa alfabayı kiri bi emi di emi bahsa taybetiyen alfabayı kurdi bikin. Di zamanı kurdi de alfabeya zamanı kurdی ji sih tîpan pêktî. Me behsa çeyê kiribî heynû neyîne wê zêde negirîn gehevan me em wisa tiştên ew ê dîva xwe zêde serê xwe neêşînin. Çi hebe jî dibe, tinebe jî dibe. Me dersa borî de behs kiribî. Encam de dema em ji alfabeya halê hazir çeyê têxin ji sih û yek tîpa em çeyê bêxin sih dimînin. Alfabeya zamanê kurdî ji sih tîpan pêktî. Ev tip di nav xwe de wekî hemî alfabayên latînî dibe di beş. Ji beşekî re em çi dibêjin? Em dibe deng çêker. Ji beşekî re jî em dibêjin radeng. Deng çêker, radeng. Hevon em navê wê jî ji bo tevlî hev nebe. Beriya niha jî me gelek cara got em dîsa dubare bike. Celadet Bedirxan ji dengçêkeya re gotiye dengdêr. Ez dibêjim dengdar. Rahmetli Celadet Bedirxan ji radengan re gotiye dengdar. Ez dibêjim ne dengdar. Yani vê jî em bizanibin halê hazir li gor pergala rabin ra em dibêjin deng çêker û radeng. Heşt deng çêkerên me hene, heşt deng çêker. Ev deng çêker di nav xwe de dibin di beş. Em dibêjin deng çêkerên deng kurt û deng çêkerên deng dirêj. Me got heşt deng çêker û bîst û du jî radeng hene. Hevon di nav radenga de ya dan çêker e bê kombînasyon e em dema hatem ê bidin. Belê. Bîst û du jî radeng hene. Çend e? Heşt deng çêker, bîst û du radeng dike sih tîp. Deng çêker heştin. A, E, E, İ, E, O, Ü, O. Taybetiyên deng çêkere. Yek. Deng didin radengan. Radengek bê deng çêker nikare deng derhe. Yani bêdenge nikare deng derxîne. Du, wateyê dikarin. Wateya peyvê dikarin. Sê, di peyvê de guherdarin. Mînekekî em bidin, di peyvê de guherdarin. Na hevalno. Li vê de bar heye. Çi heye li vê de? A. B. D. A. Ra. Niha ev A. Dema were pêşiya rayê jî raya, demal piş rayê jî ber raya. Mesela vî awayî jî be her raya, o bi vî awayî jî be her ev wekû ra, pergala ra bin ra de raya. Yani li vê de çi heye? Bi ar. Bi ar çi bî? Bi ra. Bi ra çi ye? Bar e. Te giştî. Ev li vê de a ye. Bi ra ye. Ev li vê de ra hatiye dawî dîsa bi ra ye. Bi ra. Yani kur. Bi ra. Ev li vê de heyîna ra ye. Te giştî.
ev her tim guherdarın hevalno. Her tim guherdarın. Mesela temaşa bkin. Me için visandı ya bu temaşa bkin. Kür. Gör. Gör. Çi vata dikar elvede? Elvede ra u bin ra her du hemanın. Ra kara bin ra raya. Ya elvede vataya peyve dikar kiye? Dengdar. Denk çekerin. Yani denk çeker guherdarın. Guherdarın de peyve de guherdarın. Lvede çit beca? Lvede beca karu tevger. Lvede beca tevgera spahiyya kar. Lvede beca tevgera stür ya kar. Zor. Tevgera zor. Me çi got? Me gu yek denk çeker denk didin radengan. Do vatayı dikarin. Se guherdarın. Na peyvede guherdarın. Jberwe hatta naha daha gotin işte kadu denk çeker tine gel hev avidet ki tiştek pistanine havano denk çeker noyne gel hev. Dematut beji باخذه ابناء واتل ودي مقابد مناكا باردا بنا افجي دراستي دا بعاره بعار اما الفيدي çiketiye eketiye peyvgatiye hep ya bar zaten ev taybetiye ya peyve kurdiye peyvin kurdi usatı jberi usaş heftene türe hedar kirin zani peyv mesela الفيدي dema evdi dibe yekser denk çekera da çeki dikeve denk çekera da çeki li gur wataya li peyve hati barkirin dikeve mesela li gur wataya peyvusa hatına çekirin havano mesela be bira be ra bar dedi çiye be ra aynı peki ev beheve hatiye nevisandın ev da çeki cüda hatiye nevisandın ev had da çek ketiye peyvaz adar denk çekera zadar girtiye peyvuza tene türe dar kirin zamanı kurdiş berem de jo atalı tipi hatiye bar kirin 21 tipin ve yani 21 kililen ve yani hammi peyven em bu kurdi takı ve jo 21 kilila ab veri bazı hatiye çekirin peyv ver feke lvede bra behevaya lvede be ra cudaya lvede bar ub daha peyven usa binhal tuhiş behiş meri بالصدام peyve vi avay pek hatin bi o ray pek hatin te peyda ki yani em dibêjin vê awayî guherdarın radeng denk çeker guherdarın niha ez barî me denk çeker ji hev cuda kirin hevan em hatin radenga 21 radengên zimanê Kurdî hene ya hevano dan çêkere aslında radenge çünkü encamda peyva çetiye dikare peyva çeke yar dikare peyva çeke yani o hemmi peş cihnavên pêşgirên cihnavên nîşanê hemî ew çêdike ya were ya here ya rûnê
پیشیا آیه هر اوت اما الویدی ام ناوید بچت بیجه کلیله اوینی نه او کومبیناسیونه کی سمبولیزه نکه ام جیرت بیجن دانچیگر یعنی هفو که آبادگر استتیزمی هفو که چیدگر ام یایش درخه چند مینی 21 رادنگین مهنه اف رادنگ هوالنو نه گوهردارن ثابتن ده پیویده نه این گوهردن دما ورن گوهردن kombinasyon te guhartin. Ya duyamin her tişti ev çedikin. Peyven ev çedikin, kombinasyonun ev çedikin, ra evin, bin ra evin. Mesela denk çeker, de pergola ra bin ra da net garbe bin ra, net garbe bin ra. Çünkü ne ra dengin? Ra o bin ra evin. Dengin işte. Ev dinafada دبن پنج بش هوالنو مانا بر الفباش بریان همگو الفبا حل حاضر اما که الفبا کردی حمیب آیت خواندن با جا چا دا فا گا حمیب آیت خواندن الفبا کردی نوسایا اف الفبا دناف خواده مگو اف دبا دو پارت دو بش اف دناف خواده دبا پنج بش شش بش ببورین شش بش چنین اف هوالنو بشک زادار ام دبیشن چند حبه 10 حب زادار زادار چیه؟ زادار آیتین خواندن آیتین خواندن در راستی دمت کارون و بخن 12 جبر که اف جی آوجاته پیشیاوه اما اف مثلا اف چنن اف زادارن زا را دا جان وار کار گا نا شا یا 10 حب 2 حب هوالنو ام جواره دبیجین میدار یعنی دنگ زایندا اوجی دنگ زایندا منه اما خاص دنگ زایندا منه او چنه ایتین خواندن هوالنو می قی قی چی بی قی دنگ هوالنو دنگ گرینگه دنگلی گرینگه دنگ وکو حق هاتیا وکو بینی هاتیا به ناسای کرن دنگ سه آیدی دارن هوالنو آیدی دارن به چه تین خواندن؟ به ایه تین خواندن بی جی پی تی اف جی 4 لبن 4 ام جواره دبیجین نشاندار با آیتین خواهی آت پیشیا یا دنگ چیکر تی پیشیا را دنگی مثلا اوسا دنگ چیکر تی پیشیا را دنگی دبه چه امجره چید بیجین ام دی آخ آف امجره بیجین نشاندار برکو یا آخ یا آف ما گود بی یا تی پیشیا آیه یا آخ یا آف وسایه یا پنجمی سه حبن هفونو سه حب او وکی الفبا حال حاضر به ایتین خواندن ها سا فا اصلا فره فر ها چما هفونو ما ام ویدینا بجه هین بنیره اف پاشگیره اشخال ویدی هیا تستقدنينا يعني أب هينا نها أم بحث كهيا نينا هين هبا همي أب هيا أو أبا ها يا سا ستار فرا سحبن أم جوارة دبيجن ما دار چنه هفون لا في جوارة بيجن نها هند زانن زمان كردي ده دي هيا وماك هيا دي خوی داینیه پیواجوها حتی زارو جدایک دبا تمثیل دیگه ماک یا گرینه یا هولنو میا زادار یا گرینه ماک بچک تبلیه هف نبا ما آکه اف کاره اف زاداره اف میا کار
کارچه دیگه او زارک خواهی دیگه مزن دیگه گرین پیکتینه نه داینه یا داینه پیکتینه دیه جبروی الوی ده کاری گرینه دیکن هر سفر ام جوارد بیجن میدار یعنی مادار یعنی مکه ایخستیه تکاری بیجی مقدار چه ده هاتیه زنی یعنی نه دی داره یعنی مقداره یا گرینه یا ششمین هوانو هل بلنداره هل بلندیه سمبولیزه دیگه هل اف د داچه کادجی سر بخواه هکه بیرا موره د داچه کادجی سر بخواه مسئله اوه یعنی ام گاتن داویا درس خواهوانو ما بشو بینن ام به هفره هیزن و داویا ما درشمه اک پیش خستیه ام وی بیجن و داویل درس خواه بینن و کردی نمینن ایرو بخاطره و حتی درس وره امه سه دنگا بدن سه دنگین من پر گرین کنه تین تبلیه هف کرن امه بحث ها بکن خاطره